mereka adalah besar sekali. Tanggungjawab mereka amat berat. Kerana rasul-rasul sudah tidak ada lagi, dan para nabi pun sudah tidak ada lagi. Yang ada hanya para ulama. Ulama ni Allah munculkan di pada masa ke masa hinggalah akhir zaman, hinggalah selama mana dunia ini masih wujud. Peranan rasul-rasul sudah tidak ada lagi sebab mereka sudah tidak wujud lagi. Peranan para nabi-nabi pun sudah tidak ada sebab mereka sudah tidak ada. Tidak ada lagi nabi dan tidak ada rasul lagi selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah merupakan khatimul anbiya wal mursalin. Yang ada selepas Rasulullah hanya para ulama. Jadi kalau begitu, tanggungjawab para rasul dan tanggungjawab para ulama, tanggungjawab para nabi nak diambil alih oleh para ulama. Para ulama lah yang mengambil alih tanggungjawab para rasul dan para nabi. Kalaulah para rasul dan para nabi tanggungjawabnya begitu berat dan maha berat yang Allah pikulkan kepada mereka, maka selepas para rasul dan selepas para nabi, maka para ulama adalah berat tanggungjawab mereka yang mesti mereka laksanakan. Kalau mereka berjaya melaksanakan tanggungjawab yang berat yang Allah pikul kepada mereka, mereka berjaya. Berjaya mendapat keridhaan Allah dan berjaya mendapat syurga Allah. Tapi kalau para ulama yang besar tanggungjawabnya mengganti para rasul dan para nabi ini, tidak bertanggungjawab, tidak memikul, tak sanggup memikul beban yang berat, dia dibuai oleh dunia, dilalaikan oleh dunia, dilarikan oleh nikmat yang pada waktu ini, maka dia tidak dapat lari daripada kemurkaan Allah, tidak dapat lari daripada penderitaan dari Allah. Kadang-kadang bukan saja penderitaan yang akan ditimpa nanti di akhirat, di atas dunia kadang-kadang sudah terhina. Di dunia lagi dia nampak terhina, cuma setengah orang itu tak terasa dia sudah terhina. Jadi para ulama yang sebenarnya besar tanggungjawab, sebab dia mengambil tugas para nabi dan para rasul. Sebab itu Rasulullah pernah bersabda yang selalu kita dengar, kita sebut lagi pada malam ini, al-ulama'u warasatul anbiya. Al-ulama'u warasatul anbiya. Para alim ulama itu adalah mempusakai para nabi. Apa maksudnya para ulama itu mempusakai para nabi? Maksudnya tugas apa yang patut disampaikan oleh para nabi, itu yang patut disampaikan oleh para ulama kepada umat, kepada masyarakat. Para nabi dia membangunkan ibadah dengan sungguh-sungguh sebagai menunjukkan dia hamba Allah yang tunduk dan patuh kepada perintah Allah. Maka para ulama juga kena sungguh-sungguh dia mengabdikan diri kepada Allah seperti mana para rasul, seperti mana para nabi. Kalaulah para rasul dan para nabi orang yang benar-benar berakhlak, orang-orang yang benar cantik akhlak, orang-orang yang benar-benar mempunyai budi pekerti yang amat tinggi, kalau Rasulullah sudah tentulah, hingga Allah sebut dalam Al-Quran, Allah puji dalam Al-Quran, innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau mempunyai akhlak yang maha agung. Jadi kalau itu para ulama mestilah berusaha sedaya upaya sungguh-sungguh supaya memiliki akhlak yang mulia seperti mana para rasul dan para nabi, untuk dijadikan pakaian mereka dan untuk menjadi contoh kepada masyarakat umum. Dan juga para rasul dan para nabi orang yang paling berani memperkatakan yang hak dan yang benar. Maka begitulah yang dikehendaki kepada para ulama. Naklah berani menegakkan kebenaran, naklah berani memperkatakan kebenaran. Para nabi, para rasul, mereka dalam kehidupannya mereka telah tolak dunia, mengambil dunia sekadar yang perlu saja. Mereka tidak cinta dunia, tetapi mereka memperlihatkan cinta akhirat. Maka para ulama juga kena berbuat demikian. Sebab para ulama inilah mengganti tugas para nabi atau para rasul.
Kalau begitulah tugas para ulama, amat berat. Dan sebab itulah dalam sabda yang lain lagi Rasulullah pernah bersabda, ulama'u ummati ka'anbiya'i Bani Israel. Ulama'u ummati ka'anbiya'i Bani Israel. Para ulama umat-umat aku itu sepertilah para nabi di kalangan Bani Israel. Apa maksudnya? Nabi-nabi di kalangan Bani Israel itu mereka kuat beribadah. Mereka dapat menegakkan akhlak. Begitulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, dikehendaki para ulama umat Rasulullah itu naklah dia menegakkan ibadah sungguh-sungguh. Naklah dia menegakkan akhlak sungguh-sungguh. Para nabi di kalangan Bani Israel sangat kuat menegakkan hukum dalam dirinya, dalam rumah tangganya. Begitulah yang dimasukkan oleh Rasulullah, supaya para ulama juga, yang mana selepas Rasulullah tidak ada nabi lagi, yang ada hanya para ulama. Ulama itulah yang mengganti para nabi macam nabi-nabi di kalangan Bani Israel. Maka Rasulullah menghendaki para ulama juga mestilah bersikap seperti mana nabi-nabi di kalangan Bani Israel. Jadi kalau para ulama sedar tanggungjawab mereka, faham tanggungjawab mereka, dan boleh melaksanakan apa tanggungjawab yang telah Allah pikulkan kepada mereka, walaupun mereka berhadapan macam-macam cabaran, ujian dan sebagainya, maka Allah akan muliakan mereka di dunia dan Allah akan muliakan mereka di akhirat. Walaupun dia dicaci dan dihamun oleh manusia, tetapi seimbang pula pembelaan Allah kepada mereka di dunia lagi. Kalaulah di akhirat lebih-lebih lagi dapat pembelaan, duduk di syurga yang tidak ada ganggu dan gugatan lagi. Tetapi berapa orang agak ulama di akhir zaman yang sanggup melaksanakan warasatul anbiya itu? Berapa orang lagi para ulama di akhir zaman ini sebagai para pemimpin masyarakat, pemimpin umat yang dapat bersikap seperti mana nabi-nabi, para nabi-nabi Bani Israel. Kalau mereka benar-benar dapat meletakkan diri mereka sebagai ulama, Allah akan bela mereka. Dibela di dunia dan dibela di akhirat. Kalau Allah sudah bela mereka, apa kata sabda Rasulullah? Kalau Allah telah bela mereka, apa kata sabda Rasulullah? Rasulullah berkata, al-ulama usumum man akalaha halak. Rasulullah pernah bersabda, saya ulang lagi, al-ulama usumum man akalaha halak. Para alim ulama yang amilin itu, para alim ulama yang benar-benar bertanggung jawab itu, para alim ulama yang dapat memusakai para nabi itu, para alim ulama yang benar-benar dapat menegakkan apa yang ditegakkan oleh para rasul dan para nabi. Rasulullah mengatakan mereka itu laksana racun. Racun. Barang siapa yang memakan racun, pasti dia binasa. Artinya ulama yang benar bertanggungjawab seperti mana tanggungjawab para rasul dan para nabi. Para ulama yang dapat menguban seperti mana beban yang dipikul oleh para nabi dan rasul. Ulama-ulama macam itu, siapa saja sentuh, siapa saja yang nak menghalang, siapa saja yang nak merosakkan, pasti mereka rosak. Itu jaminan daripada Allah melalui lidah Rasul. Walaupun para ulama itu teruji, tetapi orang yang menimbulkan ujian, dia akan naas. Walaupun barangkali para ulama itu dalam menegakkan kebenaran, dia masuk penjara, tetapi orang yang menyebabkan dia masuk penjara, pasti naas. Bentuk naas itu macam-macam. Boleh jadi mati tak sihat, boleh jadi bala bencana, boleh jadi barangkali mati di dalam fasik, macam-macam. Walaupun mereka itu teruji, tetapi orang yang mendatangkan ujian itu mesti susah. Cuba baca cerita-cerita sejarah ulama yang amilin di zaman dahulu. Tak silap saya siapa, Yazid Bustami ke, saya dah lupa.
Dia pernah dibuang negeri.